Бог сказал у апошние дни: «Я пролью Своего Духа на вас, станут ваши пророчить сыны, дочки будут от Бога вещать. Ojca Ducha Świętego spaszli, najwyższy już czas dla ziemi. Serce twarde ja u nas zabiary, serce czule ja prosim wierni. Na niewolnika Ducha prali, na niewolnic haj sydzie Twój Duch. Uczyni u niebie i na ziemi znaki i cudy swoje, Panie nasz. Ojca Ducha Świętego spaszli, najwyższy już czas dla ziemi. Serce twarde ja u nas zabiary, serce czule ja prosim wierni. Перед тим, як настане той день, і об'явиш моц слави своєї, кожний, хто буде кликать Тебе, буде збавлений лаской Твоей. Ойча Духа Святого спашли, najwyższy już czas dla ziemi. Serce twarde ja u nas zabiary, serce czule ja prosim wierni. Ojca Ducha Świętego spaszli, najwyższy już czas dla ziemi. Serce twarde ja u nas zabiary, serce czule ja prosim wierni.